the management of nausea and vomiting of pregnancy and hyperemesis gravidarum, green top number guideline number 69, June 2016. Purpose and scope Gajaro. There is a variation in the management of women who have nausea and vomiting of pregnancy or hyperemesis gravidarum (HG), which with an occasional lack of understanding of its severity and options for the treatment and support. The aim of this guideline to provide the evidence-based or best clinical practice information regarding the diagnosis and subsequent management of nausea, vomiting, pregnancy, and hyperemesis gravidarum across community, ambulatory daycare, and inpatient setting. It gives advice for multidisciplinary professionals involved in the care of the women with these conditions, including how to counsel and support women before, during, and after their pregnancies. Our introductions and background epidemiology NVPR affects up to 80% of pregnant women and is one of the most common indications for hospital admission and men pregnant women today, and with typical stays between 3 to 4 days. For this guideline, NVP defined as the symptoms of nausea and vomiting. And vomiting during early pregnancy where there are no other causes. The child cause and solution. NVP HG is a severe form of NVP which affects about 0.3 to 3.6% of pregnant women. Reported HG recurrence rate vary from 15.2% in a Norwegian hospital registry study to 81% if using self-reported diagnosis. Recurring 15.2 81. NVP alone 80%, HGR 0.3 to 3.6%. The etiological theories for NVP and HGR the etiology solution range from the phytoprotective and genetic to the biochemical, immunological, and biosocial. They are primarily thought to be associated with rising level of beta human chorionic gonadotropin (HCG) hormone and conditions with a higher HCG level such as the trophoblastic disease or multiple pregnancy has been associated with the increased severity of NVP severity. Diagnosis how is NVP diagnosed? NVP should only be diagnosed when the pneumatic onset is the first trimester of the pregnancy. Other causes of nausea vomiting have been excluded. As and once the NVP in the first trimester, and if the initial onset after 10 weeks, again 10 plus 6 weeks, 11 weeks now by solution, other causes do need to be considered since NVP solution typically start or 4th and 7th week. But peak approximately the 9th week and resolved by the 20th week of 90% in the women. 9 week peak 20 week 90% of the women are resolved. How is HG diagnosis? Not diagnosed. HG can be diagnosed when there is a protracted nausea and vomiting. Nausea and vomiting with a triad or diagnostic triad more than 5% of pre-pregnancy weight loss, dehydration, and electrolyte imbalance. HGR is characterized by the severe protracted nausea and vomiting associated with a weight rate loss of more than 5% of pre-pregnancy weight, dehydration, and electrolyte imbalance. How can the severity of the NVP be classified? Severity of below classified and objective validated index of the nausea vomiting such as the Pew score, pregnancy unique, pregnancy unique quantifications of emesis score can be used to classify the severity of NVP. Pew score solution objective and validated measure of the severity of nausea vomiting Roche index Pew index Roche index was originally validated to measure nausea vomiting in chemotherapy patient including assessments of the physical symptoms, the resulting stress,
but has subsequently been used for the NVP and a shorter disease specific question disease specific question was developed by the mother risk program low like that and NVP helpline in Canada which highly correlated with the road intestinal to do with it correlation the view was modified to include the symptoms profile over the previous 24 hours. View score the previous 24 hours modify including the well-being score that correlate with the hydration status and more recently over a longer period of time. Longer period of time at the view score that can be used to determine whether the nausea vomiting in pregnancy is mild, moderate, severe and can be used to track the progress with treatment. Treatment to 24 နာရီအတွင်းမှာပြန်ပြီးတော့ပေးရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူရဲ့ treatment progress ကိုပို့ပြီးတော့သုံးနိုင်ပါတယ်တဲ့ mild, moderate, severe နဲ့သွားမယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီမှာ pregnancy unique quantifications of Hyperemesis Gravidarum for as solution less 24 hours for how long have you felt nauseated or sick to your stomach solution not at all more than 6 hours solution 5 5မှတ်ဖြစ်မယ်2မှတ်3မှတ်4မှတ်5မှတ်ထိသွားမယ်အဲ့ဒါပြောရလို့ရှိရင်in the last 24 hours, have you vomited or thrown up? 7 or more, so 5 and 5 to 6 times. Now I'm associating I didn't throw up. In the last 24 hours, how many times have you had raging or dry herbs? Without bringing anything else. School 5မှတ်ထိသွားမယ်တဲ့အဲ့တော့ဆိုပြု school တဲ့သူကကြတော့အဲ့မှာမိုင်းကကြတော့ဒီ 60 ပေါ့နော် 6 နဲ့အောက်ကမိုင်းဖြစ်မယ် moderate က7 to 12ဖြစ်မယ် severe ကြတော့13 15ဖြစ်မယ် how many အမှမှာသူကထပ်ပြီးထည့်ထားတာ how many hours have you slept out of 24 hours ဘယ်နှစ်နာရီအိပ်လဲဘာကြောင့်လဲ on the scale of 0 to 10 how would you rate your well-being score ပေးထားတယ်0ကအရန်ဆိုတာ worst possible အဲ့ဒါပြင်10က best you felt before pregnancy အနေနဲ့Also, can you tell me what causes then are you to feel that way? ဘယ်ဟာ causes တယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒီဟာပါလာမယ်အဲ့ဒါဒီပါလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ Pew score Pew index ဖြစ်ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့0 to 6ရဲ့ပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့တကယ်တော့0မရှိဘူးเนาะ not at all တွေက1 1 1ဆိုတဲ့အခါကျတော့အနည်းဆုံး3မှတ်ဖြစ်မှာပေါ့เนาะအဲ့တော့3မှတ်6ထိဆိုလို့ရှိရင်မိုင်းဖြစ်မယ်ခွန်12က moderate ဖြစ်မယ် severe ကကြတော့73 15ဖြစ်မယ်တဲ့အဲ့ဒီခါကျတော့ severity အကြောင်းပြောပြီးပြီဆိုလို့ရှိရင် what clinical initial clinical assessment အကြောင်းပြောမယ် baseline investigation တွေပြောင်းပြောမယ်အဲ့တော့ clinician တွေက should be aware of the features in history aware of features တွေဆို history နဲ့ physical examination နဲ့ investigation မှာရှိတဲ့ features တွေရှိရမယ်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် NVP ရော HGO assess လုပ်မယ် diagnose လုပ်မယ်ပြီးတော့ severity monitoring လုပ်ဖို့အတွက်feature တွေအကုန်လုံးကိုကြည့်မယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆို table 1က features in the history examination and investigation to monitor severity and other causes အဲ့တော့ history မှာဆိုရှင် previous history or NVPHG ကိုမေးမယ်ပြီးတော့ quantify နဲ့ severity using Pew score ကိုသုံးမယ်အဲ့မှာnausea, vomiting, hyperservation, spitting, loss of weight, inability to tolerate food and drinks, and food and fluids, no effect on quality of life. History to exclude the other causes, abdominal pain, urinary symptoms, infections, drug history, a chronic helicobacter pylori infections. Examination, temperature, pulse rate, blood pressure, the oxygen saturation, respiratory rate, abdominal examination, the weight, signs of dehydration, signs of muscle wasting, and other examination as guided by history. Abuse investigation muscle urine dipstick quantify ketonuria as ketonuria S1 plus ketones or more. So and mystery samples of urine urea and electrolytes to detect hypokalemia or hyperkalemia, hyponatremia, dehydrations, and renal disease. Full blood count for infection, anemia, and hematocrit. Blood glucose monitoring to exclude diabetic ketoacidosis if diabetic. Ultrasound scan confirm variable intrauterine pregnancy and exclude pregnancy, multiple pregnancy, and trophoblastic disease. In refractory case solution, history of previous admission. Refractory check TFT, hypothyroid and hyperthyroid, and LFT,
exclude other liver disease such as the hepatitis or gallstone, monitor malnutrition, calcium and phosphate, amylase, exclude pancreatitis, ABG, arterial black gas, and to exclude metabolic disturbances to monitor severity. And solution and reported HE recurrence rate vary from 15.2% in the Norwegian hospital registry study 81% if using a self-reported diagnosis solution 81%. However, the incidence of HDR reduced in the second pregnancy solution reduced if there is a change in paternity. A change solution 10%, 10.9% compared to no change solution 16%ရှိပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ သူကတဲ့နော်recurrent နေရှိတယ် NPPN HG associated with တဲ့အဲ့တော့ဒီ electrolyte ရဲ့ data လေးကိုမှတ်ထားရမယ်ဆိုရင် hyponatremia ရတယ် hypokalemia ရတယ် low serum urea ရတယ် raised hematocrit ဖြစ်မယ် ketonuria ဖြစ်မယ် with a metabolic hypochloremic alkalosis เนาะနာမည်နဲ့ခြုံပြောရင် metabolic HC နဲ့ N လို့ဖြစ်တာဖြစ်တာ metabolic hypochloremic alkalosis เนาะ HCl လေးကို N ထုတ်လိုက်တာအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့hypochloremic alkalosis အဲ့တော့သူက hyponatremia hypokalemia အဲ့မှာ serum urea level ပါလျော့မယ်ပြီးတော့ hematocrit ကတက်မယ် ketonuria ရမယ် if the severe ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် metabolic acidemia may develop ဖြစ်သွားမယ်တဲ့ severe form ဆိုရင် acidemia ပြန်ဖြစ်မယ် in 2/3 of the patient with the HD 2/3 မှာဆိုလို့ရှိရင် there may be the abnormal thyroid function test တွေရတတ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ 66% လောက်ပေါ့เนาะသုံးပုံနှစ်ပုံက abnormal thyroid function test တွေရတယ် based on the structural similarity between TSH and HCG ကြောင့် with a biochemical thyrotoxicosis လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ raised free thyroxine level တွေတက်နေတတ်တယ် with or without suppressed thyroid stimulating hormone TSH level ကနော် normal or suppressed ဖြစ်နေမယ် these patients rarely have the thyroid antibody မရှိဘူး euthyroid clinically ကြည့်လိုက်လဲ euthyroid ဖြစ်နေတတ်တယ်အဲ့တော့ biochemical thyrotoxicosis က resolved နော်ဘယ်ချိန်မှာဖြစ်သွား as the HG improves hyperemesis improve ဖြစ်တာနဲ့ကောင်းသွားမယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ treatment with antithyroid drug ဒီ inappropriate မကူပါနဲ့တဲ့နော် antithyroid drug ပေးစရာမလိုဘူးတဲ့နော်နောက်တစ်ခုက liver function test တွေရတဲ့ abnormal in up to 40% of women 40% မှာabnormal ဖြစ်တယ် with the most likely abnormalities that are being a raise in transaminase တွေကတက်နေတတ်တယ် bilirubin level ကလည်း slightly raise ဖြစ်နေတယ် but without jaundice တော့မရှိဘူးတဲ့နော်အပြင် amylase level က can be mildly raised to ဖြစ်တိုင်းတယ် these abnormality တွေအကုန်လုံးကလည်း improve as the HG resolves နော် hyperemesis ကောင်းသွားရင်ကောင်းသွားမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့သူ ultrasound တောင်းမယ်တဲ့ should be scheduled တဲ့နော် to confirm the viability ရဲ့ gestational age ကို confirm လုပ်ဖို့အတွက်ultrasound scan ကိုသူကိုစီစဉ်ပေးထားရမယ် and to rule out the multiple pregnancies or tuberculosis disease တွေကို exclude လုပ်ဖို့unless there are ဒီမှာမှတ်ထားမှာ there are other medical reasons for urgent scan ရိုက်ဖို့ medical reason တခြားမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် this can be scheduled for the next not available appointment next appointment ရတယ်တဲ့ as long as the NPP has resolved with treatment เนาะအဲ့တော့ NPP resolve ဖြစ်မဲ့ next appointment မှာလည်းရပါသေးတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ what are the differential diagnosis ကိုပြောမယ်တဲ့เนาะ other pathological causes should be excluded by clinical history focused examination and investigation other causes တွေကို exclude လုပ်ရမယ်။ other pathological causes of nausea vomiting included အဲ့တော့အဆိုင်ရောင်တာတွေနာတာအကုန်ပါမှာပေါ့နော်။ပြီးလို့ရှိရင် GI ရဟာတွေအကုန်ပါမယ်။ urinary ရဟာတွေပါမယ်။အဲ့တော့ peptic ulcer, cholecystitis, gastroenteritis, hepatitis, pancreatitis genitourinary conditions such as the urinary tract infections or pyelonephritis, metabolic conditions, neurological conditions, and drug-induced nausea and vomiting. Severe abdominal or epigastric pain is unusual in nausea, vomiting of pregnancy and HG တဲ့နော်။အဲ့တော့ဒီ pain ကလုံးဝ unusual ပဲ။အဲ့တော့ကြောင့်မလို့ pain လာရှိလို့ရှိရင် run the further investigations of amylase level နဲ့ abdominal ultrasound လုပ်ပေးရမယ်။ possibly တဲ့နော် esophageal gastroduodenoscopy which is considered safe in the pregnancy အဲ့တော့ pain လာရှိလို့ရှိရင် amylase လည်းပေါ့ abdominal ultrasound လည်းတောင်း OGDS လို့လို့ရှိရင် OGD scope ကိုကြည့်ပါတဲ့ safe ဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော်
Chronic infection with the H. pylori can be associated with MVB and HG. Testing for H. pylori antibodies may be considered. Okay, chronic history or H. pylori လို့ထင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းစစ်လို့ရပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ initial management ကိုရောက်သွားမယ် What should the women be managed initial အနေနဲ့ဘယ်လိုကုမလဲတဲ့နော် How should the women be managed အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့အကယ်၍ my ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုတော့6 and below ပေါ့နော်အဲ့ဆိုရှင် be managed in the community မှာ anti emetic နဲ့ပေးထားလိုက်အဲ့တော့73ထိရောက်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ခုနကတော့ community measures တွေက community or primary measures တွေက fail ဖြစ်တာပဲဖြစ်ဖြစ် Pew score က less than 13ဆိုလို့ရှိရင် fail ဖြစ်တဲ့13 out ဆိုလို့ရှိရင် ambulatory day ကိုသွားပြောချင်အောက်မှာတစ်ခုခုရှိရဆိုရင် inpatient တင်တယ်ခုနကတော့ကြတော့လုံးဝဟိုမှာinability to keep down oral emetic ဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝမျိုးချလို့မရအောင်နောက်တစ်ခုကကြတော့ complication ပေါ်လာပြီ ketonuria ဖြစ်တာပဲဖြစ်ဖြစ် weight loss greater than 5% of the body weight ဖြစ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะအဲ့လိုမျိုးဒါမှမဟုတ်နှစ်ခုလုံးဖြစ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့တော့ ketonuria and or weight loss greater than 5% of the body weight despite oral anti-emetics တောက်နေတာတော့မှ ketonuria တွေ weight loss တွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် inpatient တင်မယ်နောက်တစ်ခုက suspected comorbidity such as the urinary tract infection or inability to tolerate the oral antibiotic တို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆေးရုံပေါ်တင်မယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့သူပြန်ရှင်းပြတာကိုဖတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်since that most women with the nausea and VP ဆိုရှင် require only oral anti-emetic ပဲလိုပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ management in the community primary care are appropriate to avoid unnecessary hospital admissions and disruption to the women's life เนาะအဲ့တော့ okay တဲ့and the community မှာကုလို့အဆင်ပြေတယ် women who have the vomiting but are not dehydrated dehydration မရှိဘူး and it can be managed in the community with anti-emetics အဲ့မှာအရေးကြီးဆိုတာ support ပါတယ် reassurance ပါတယ်သူကိုပေးเนาะ reassurance လုပ်ပြီးရင် oral hydration dietary advice เนาะအဲ့တော့သူကအရေးကိုကြတော့ oral hydration ပဲပေး dietary advice ကိုပေးif the women are unable to tolerate oral emetics သူက oral emetics ကို unable to tolerate ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ် oral fluid ကိုသူမတောက်နိုင်ဘူးအဲဆိုလို့ရှိရင် ambulatory day care management ကိုသွားလိုက်ပါတော့တယ် which provide the fluid ဆိုလဲ parenteral fluid ဖြစ်သွားမယ်အဲ့မှာသူကဘာပါမလဲဆိုတော့ parenteral vitamins တွေပါလာမယ် multi and B complex တွေပါလိုက် and anti emetics တွေပါလာမယ် is appropriate if the local resources allow ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင် fluid လဲပေး vitamins လဲပေး anti emetic တွေလဲပေးเนาะပြောလို့ရှိရင် various regime that have been shown to be effective ဖြစ်တယ် random အဲ့တော့ RCT တခုကဘာပြောလိုက်လဲဆိုတော့သူက ambulatory day မှာ98လောက်ကိုကြည့်လိုက်တာသူဒီ IV fluids တွေရဲ့ step wise increments in the anti emetic therapy တွေ versus inpatient နဲ့ရှင်းကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့သူက ambulatory ပေးလိုက်လို့ရှိရင်resulted in the reduced in patients တွေလျော့သွားတယ်တဲ့စိတ်ုံတင်ရတာလျော့သွားတယ်ပေါ့နော် in a study of လေ428ယောက်ကိုတဲ့နောက်တစ်ဆက် study ကကြတော့ ambulatory day care မှာ subcutaneous metoclopramide therapy ပေးတယ်တဲ့နော်အဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ symptom improvement တဲ့89.3%တဲ့နော်100နီးပါး90နီးပါးပေါ့နော်အရန် improve ဖြစ်တယ်တဲ့ those women who fail to SMT regime ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့နော်အဲ့ဒီဟာကြတော့ higher mean Pew score အဲ့တော့ဘာဆိုသူကအစတွေကခုနကတော့ Pew score တွေကအရန်မြင့်နေတာ at the start of the ambulatory treatment မှာ Pew score တွေများနေတာ than those for which it was successful ဖြစ်တဲ့ဟာထက်ကိုတဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်10 plus or minus 3တို့เนาะသူက73ထိဖြစ်တာဆိုတော့10 plus or minus 3 versus 7.6 plus or minus 2.8ပေါ့เนาะအဲ score ကများတဲ့လူတွေကပိုပြီး fail ဖြစ်တယ်ပေါ့เนาะ moreover တဲ့ they are most likely to have the Pew score of 13 or higher 13 or higher ဖြစ်သွားဖို့ chance ပိုများတယ် they had an earlier gestational age at the start of SMT အဲဒီခါကျတော့ခုနကတော့ subcutaneous metoclopramide therapy စတဲ့အချိန်မှာဥမာ gestation ကစောတယ်ပေါ့เนาะစောနဲ့တအားအန်ဒီခုနကသူက4ခွန်မှာစတယ်6မှာ peak ဖြစ်တယ်20ကျရင်90%ပြောက်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ nausea vomiting ကအရန်ဆိုးတဲ့ဟာ Pew score of 13 or higher စပြီးအစိုးရတဲ့က13 or higher ဖြစ်နေတဲ့လူတွေကတဲ့เนาะ more likely toစပြီးတော့ nausea vomiting ရတဲ့လူတွေက Pew score များဖို့ chance ပိုများပါတယ်တဲ့ they are more likely to need that ပိုပြီးတော့ IV hydration လည်းပေးရတာများတယ် in addition to the SMT regime women receive adjuvant therapies at home เนาะအဲ့တော့ SMT အပြင်သူ့ကိုဗာပေးလဲဆိုတော့ adjuvant home therapy တွေပေးသေးတယ်ဗာလဲဆိုတော့ IV hydration တို့เนาะ subcutaneous ondansetron တို့ histamine H2 receptor antagonist တို့အဲ့ဒါတွေလည်းပေးတယ်တဲ့ and 2.1% receive oral parenteral nutrition သူ့ရဲ့ဒါသူ့ရဲ့ပေါ့เนาะpaper ကြီးကိုပြောနေတာပေါ့เนาะအဲ့တော့တဲ့သူကဗာပြောလိုက်လဲဆိုတော့တဲ့နောက်ဆုံးကြတော့ ambulatory day care management has been successfully and safely set up in units and
it's associated with high patient satisfaction. Say you so patient like gene at our no patient satisfaction like gaune or successfully and safely set up lulu yabare. Women with the who have the recurrent NVP or HG despite the adequate ambulatory decay will be recurrent yare solution or inpatient dema due to the associated complication, in particular, electrolyte imbalance or nutritional deficiency yare dwajamolo inpatient in like baro no. What therapeutic options are available for NVP and HG? What is the safety and efficacy of pharmacological agents they are by later? Pneumatic anti-emetic they are safely and efficacy data of for first-line anti-emetics such as antihistamine, H1 receptor antagonist, and phenothiazine, and they should be prescribed when required for NVP and HG. First line anti-emetic antihistamine H1 receptor antagonist phenothiazine also again not respond to the single emetic again single emetic respond solution combination therapy persistent or severe solution or a regime solution parenteral may be necessary and more effective persistent or severe now women should be asked about it solution previous adverse reactions to the anti-emetic therapy drug history drug-induced extrapyramidal symptoms and oculogaris crisis can occur with the use of phenothiazines and metoclopramide. Phenol and meto extrapyramidal symptoms and oculogaris crisis if solution proxizations of the medication clinicians that should use anti-emetic with which they are similar and should use drugs from different classes if the first drug is not effective. But drug effective group class different class metoprolol oral citron safe and effective second line ဖြစ်နေတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ metoprolol ကကြတော့extrapyramidal side effect တွေရှိလို့oral citron ကကြတော့data limitation ကြောင့်တဲ့နော်အဲ့တော့သူကအဲ့မှာ review တွေပြန်ပြောတော့မယ်တဲ့ဆိုတော့Cochrane review Cochrane review other systemic reviews they meta analysis တွေတော့အများကြီးပေါ့နော်and bad registry data တွေကနေပြီးတော့လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ safety and efficacy of many evidence for use and NVP and HG မှာသုံးမှုတွေအများကြီးရှိတယ် no increased risk of the teratogenesis သူက first trimester တွေ organogenesis အချိန်မှာပေးနေရဖြစ်တဲ့ကြောင့်စိတ်ပူမှာဆိုလို့သူတို့ပါတယ်ဆိုတော့teratogenesis ဟာ risk မရှိပါဘူးတဲ့ other pregnancy outcome တွေလည်းမရှိ adverse outcome တွေလည်းမဖြစ်ပါဘူးတဲ့နော်အဲ့ဒါတွေကဘာတူတွေလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့antihistamine H1 receptor antagonist တွေပါတယ် such as the ဘာတူတွေလဲဆိုတော့ promethazine cyclizine cinnarizine and doxylamine and dimenhydrinate တွေပါတယ်တဲ့နော်နောက်ပြီး phenothiazine အုပ်စုလည်းပါတယ်တဲ့ include the prochlorperazine တို့ chlorpromazine တို့ and Bafenazine တို့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပါတယ်တဲ့နောက်က dopamine antagonist တွေဖြစ်တဲ့ metoclopramide တို့ domperidone တို့အဲ့ဒါတွေလည်းသူတို့က safe and efficacy ကစိတ်ချရပါတယ်တဲ့because the different drug classes may have the different mechanisms of action အဲ့တော့ same မတူလို့ရှိရင် mechanisms of action မရှိဘူးသူတို့တွေကနောက်တစ်ခါ synergistic effect ရှိရအတူတူလုပ်ကြတယ်အဲ့တော့ combination of drug of the different classes တွေကို combination နဲ့သုံးသင့်တယ် should be used in women who do not respond to the single anti-emetic အဲ့တော့သူတို့ကsynergistic action ရှိရတာမလို့ different classes တွေစုပြီးသုံးလိုက်ပါအဲ့ဒါအပြင်နဲ့ persistent vomiting ဆိုလို့ရှိရင် oral dose တွေ of intermediate not absorb ကောင်းကောင်း absorb မလုပ်နိုင်တော့ဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ IV တို့ rectal တို့ subcutaneous တို့ IM route တို့ကိုမဖြစ်မနေလိုအပ်လာတယ် and more effective လည်းဖြစ်လာတယ်အဲ့ခါကြတော့အခု metoclopramide အကြောင်းကိုတက်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်extrapyramidal effect တွေကြောင့်သူဒီ second line ဖြစ်သွားတယ်အဲ့မှာ review တစ်ခုကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘယ်မှာလုပ်ထားလဲဆိုတော့ကကြတော့ European Medicine Agency ကနေပြီးတော့လုပ်ထားတာနော်အဲ့တော့ Agencies Committee for the Medical Products for Human Use ကသူကပြောလိုက်ဆို short term extrapyramidal disorder such as and tardive dyskinesia particularly in the young women people တွေမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့the review are recommend that ဘယ်လို recommend လုပ်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့metoclopramide ကိုshould only be prescribed for short term use metoclopramide ကို short term ပဲသုံးပါ maximum dose of 30 mg in 24 hour နောက်တစ်ခုကကျတော့ဗာနဲ့ပြောမလဲဆို 0.5 mg per kg body weight in 24 hour ပေါ့နော်တရက်လုံးမှာ30ပဲပြီး
whichever is lowest ဘယ်ကပိုနေလဲကြည့်လိုက်ဟိုတအားပိန်နဲ့50 kg လောက်ပဲရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်25 mg maximum ဖြစ်သွားမှာပေါ့ whichever is lowest ဘယ်ကအနည်းဆုံးလဲတဲ့30အနေ30ကိုပေး30ထက်နေ30ထက်ပေး per kg နဲ့ပေးအဲ့တော့ maximum duration ကိုလည်း5ရက်ပဲပေးပါတယ် that IV dose က should be administered by slow bolus injection over at least 3 minutes အဲ့တော့ mesalon ထိုးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်3မိနစ်တော့ကြာအောင်ထိုးအောင် to help minimize the risk နော်အဲ့ risk တွေကို short ဖို့အတွက်တဲ့အဲ့တော့ dystonic reaction နဲ့ dystonic reaction ရတယ်တဲ့နော် have been shown to be significantly less common in non-pregnant patient အဲ့တော့ non-pregnant patient မှာပို့ပြီးတော့ common သိမဖြစ်ဘူး receiving a slow infusion as opposed to the bolus injection of 10 mg or metoclopramide အကယ်၍ slow infusion ပေးလို့ရှိရင်တဲ့ခုနကတော့ dystonic reaction တွေရတဲ့နော်significantly less common ဖြစ်သွားတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ ondansetron အကြောင်းပြောမယ်တဲ့ ondansetron ရဲ့ data တွေကတော့ miss ဖြစ်နေတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ large prospective analysis of data from the Danish birth registry အဲ့တော့ Danish birth registry တွေကနေပြီးတော့သူကတဲ့ဟိုကိုဝန်ဆောင်တွေပေါင်း6သိန်းကျော်ပေါ့နော်သူကြည့်လိုက်တယ်အဲ့မှာကျတော့ကြည့်လိုက်တော့လဲတဲ့သူကလည်းတဲ့ major birth defect တွေဘာမှမဖြစ်ဘူးတဲ့ stay birth တွေ preterm labor တွေ SDA တွေဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ case control study ကတခုကကြတော့တဲ့သူကတော့ case control ဆိုရင်အများကြီးပဲလုပ်ထားပါတော့4500 case နဲ့9800 control တွေလုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ twofold increased in our risk of cleft belly လေးရတာနှစ်ဆတက်တယ်လို့ပြောတယ် although the author suggests that the association may be due to chance ကြောင့်ဖြစ်နိုင်တယ် due to the large number of variables investigated သူတို့ကြည့်လိုက်တာလူတွေရမ်းများသွားလို့ by chance ကြောင့်လည်းဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်တဲ့ data from the Swedish medical and birth registerနောက်တစ်ခုကကြတော့ဘယ်က data လဲဆိုတော့ Swedish ကပေါ့နော် Swedish Medical and Birth Register ကနေပြီးတော့ data ယူလိုက်တဲ့အခါကျတော့ small increase of the cardiovascular defect and cardiac septic defect တဲ့ဒီလိုကလည်း cardiovascular defect နဲ့ cardiac septic defect လေးတွေအနည်းငယ်တွေ့တယ်လို့သူတို့ကပြောတယ်တဲ့ for this reason နဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ ondansetron ကို limited to the patient who are not adequately managed on the aforementioned anti-medicine preferably used after the first trimester of pregnancy အဲ့တော့ကြောင့်မလို့ နေတခြားဟာတွေမရမှာပဲ3 လိုက် first trimester ပြီးမှ3လိုက်ပေါ့နော်အဲနောက်တစ်ခါကျတော့ 3 small တဲ့ randomized trial study တဲ့အဲ randomized study လေး3ခုကကြတော့တဲ့ဘာကိုပြလဲဆိုတော့ ondansetron ဟာတဲ့ superior to တဲ့ doxylamine တဲ့ doxylamine တက် superior ဖြစ်တဲ့ pyridoxine တက် superior ဖြစ်တဲ့ nausea vomiting တက်တာတဲ့နေရာမှာပြီးတော့ equally effective but the fewer adverse events than metoclopramide နဲ့ရှင်လို့ရှိရင်ကျတော့ effective ကတူတူပဲဒါပေမဲ့ side effect ကျတော့ပိုနေတယ် and more effective in reducing severe vomiting than more နော် metoclopramide ထက်လည်းတဲ့ပိုတောင်မှ nausea vomiting ကိုတက်တာစေတယ် severe vomiting ကိုကြာပိုတောင်တက်တာစေတယ်တဲ့အဲ့တော့တဲ့နော် suggested anti-emetic တွေက appendix 3မှာပြထားပါတယ်တဲ့ဆိုပြီးတဲ့အခါကျတော့ anti-emetic တွေအကြောင်းပြောမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ first line ဆိုလို့ရှိရင် cyclizine prochlorperazine promethazine နော် chlorpromazine cyclizine 50 mg per oral IM IV 8 hour လေးအတူတူပဲအဲ့တော့ prochlorperazine ကကြတော့ per oral ဆိုရင်5 to 10 mg 6 to 8 hour လေး IMIV ဆိုရင် 12.5 mg 8 hour လေးအားဖြင့် PR ဆိုရင်တော့25 mg promethazine က 12.5 to 25 mg 4 to 8 hour လေး per oral IMIV PR အဲဆိုတော့ IMIV အကုန်လုံးတူတာ cyclizine နဲ့ promethazine အားဖြင့် chlorpropamide ကြတော့တဲ့နော်10 to 25 mg 6 to 4 to 6 hour လေး per oral IV or IM 50ကနေ100 mg 6 to 8 hour လေး PR နော် second line ဆိုလို့ရှိရင် metoclopramide ဒီ5 to 10 mg 8 hour လေး per oral IV IM maximum 5 day duration domperidone ကလည်း10 mg 8 hour လေး per oral 30 to 60 mg 8 hour လေး PR ondansetron 4 to 8 mg 6 to 8 hour လေးတဲ့နော် per oral နော်8 mg over 15 minutes နော်12 hour လေး IV metoclopramide တော့3မိနစ်เนาะသူက15မိနစ်အဲ့တော့ third line ဆိုလို့ရှိရင် corticosteroid ကိုပေးမယ် hydrocortisone followed by prednisolone hydrocortisone ဒီ 100 mg twice daily IV ဖြစ်ပြီးတော့ once clinical improvement occur convert to prednisolone 40 to 50 mg daily per oral with the dose gradually taper until the lowest maintenance dose that control the symptoms is reached now lowest maintenance dose နဲ့ဆက်ပြီးတော့ပေးထားမယ်တဲ့အဲ့တော့ခါကြတော့ pyridoxine
Paridausin jaro but not recommended. Tu ma be ba ure. Now there is no association between nausea, vomiting or pregnancy at 12 ne vitamin B6 level ne era bhama associationမရှိဘူးတဲ့เนาะအဲ့တော့ Cochrane review တစ်ခုရှိရယ်သူကဘာ conclude လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ lack of consistent evidence that the pyridoxine is effective therapy for NVB မှာ effective ဖြစ်တယ်လို့ပြောရလောက်အောင်ဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ consistent ဖြစ်တဲ့ evidence မရှိဘူးတဲ့เนาะအဲ့ဒါပဲနဲ့နောက်တစ်ခုကကျ placebo control trial တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီကကျတော့ HG did not demonstrate any improvement in the nausea vomiting and hospitalization သူကဘယ်လောက်ပေးတာဆို20 mg oral 3 times a day ပေးတယ်အဲ့လည်းမ okay ပါဘူးတဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတော့သူကin addition to the IV fluid and IV metoclopramide 3 times a day and oral thiamine compared to the control group တဲ့ given placebo in addition to standard therapy အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ match randomized တဲ့เนาะnon randomized study တခုကလည်းဘာပြောလဲဆိုတော့ combination of doxylamine ရဲ့ pyridoxine က significantly more effective than pyridoxine အလုံးတဲ့အဲ့တော့ pyridoxine အလုံးပေးတာထက်သူကခုနကတော့ doxylamine ဖြစ်တဲ့ H1 receptor blocker ပါသွားတဲ့အခါကျတော့သူက effectiveness ကပို့ပြီးတော့ကောင်းသွားပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ corticosteroid ကြောင့်ပြောမယ် corticosteroid အဲ့ဒါကြောင့်မလို့သူကအားလုံးလဲခြုံလိုက်ကော B6 ကိုမပေးဘူး pyridoxine ဒီ not recommended ဖြစ်သွားမယ်နောက်တစ်ခုက corticosteroid အဲ့တော့ corticosteroid ဆိုလို့ရှိရင် should be reserved for cases that now where standard therapy have failed standard therapy fail ဖြစ်တဲ့ case တွေအတွက်ကို reserve ထားမယ်တဲ့အဲ့တော့ corticosteroids က have resulted in dramatic and rapid improvement in case series of women with refractory HG အဲ့တော့ဆိုတော့ case series တွေမှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျ dramatic and rapid improvement ကိုရတယ်တဲ့အဲ့ဒါပြီးသွားတဲ့အခါကျတော့ randomized study တခုကကြတော့တဲ့သူက result ကနည်းနည်း conflicting ဖြစ်တယ် and the largest study ကကြတော့တဲ့အဲ့မှာအဲ့ randomized မှာ largest study တခုကfail to show တဲ့เนาะပြဖို့fail ဖြစ်တဲ့ improvement in the primary outcome or rehospitalization သူတို့ရဲ့ primary outcome က rehospitalization အဲ့ဒီမှာကောင်းပါတယ်ဆိုတော့မပြနိုင်ဘူးတဲ့အဲ့တော့ case selection and route and dose and corticosteroids may explain the different results ကိုဖြစ်တဲ့ and with the beneficial result being described in more severe case of HG အဲ့တော့သူတကယ်ကို beneficial result ကိုပေးတာဘာဆိုmore severe case of HG မှာပို့ပြီးတော့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့နောက် trial တခုက prospective double blind studyအဲ့ဒါရောက်40ကိုတဲ့เนาะ admitted to the intensive care တွေကိုရောက်လာတာဆိုအရန်စပီးရတယ်ပေါ့เนาะ HG demonstrated the daily IV hydrocortisone 300 mg was superior to IV metoclopramide အဲ့တော့ hydrocortisone 300 mg ပေါ့เนาะပေးလိုက်တာ very တဲ့ metoclopramide တက်တောင် superior ဖြစ်တယ် in reducing vomiting and recurrence เนาะအဲ့နာလည်းတက်တာ recurrent ကိုလည်းတက်တာအဲ့တော့ corticosteroid ကလည်း should not be used တဲ့เนาะ anti conventional treatment with IV fluid replacement and regular anti-emetics has failed အဲ့တော့ဘယ်ချိန်ထိမသုံးအောင်လဲဆိုတော့သူကခုနကတော့ IV fluid နဲ့ regular anti-emetic fail ဖြစ်တော့မှပဲ fail ဖြစ်တဲ့အထိစောင့်ပြီးမှပေးမယ် fail ဖြစ်မှဆိုအဲကြောင့်မလို့သူဒီ should be reserved for cases where standard therapy have failed လို့သုံးထားအဲ့တော့ the suggested dose ကကြတော့ခုနကပြောတဲ့ဟာပဲ hydrocortisone 100 mg twice daily and once now clinical improvement occur convert to oral prednisolone 4 to 50 mg daily ပေး and now with the dose of gradually taper လုပ်မယ် until the lowest maintenance dose that control the symptoms is reach lowest maintenance တိရအောင်ပေးမယ် in most cases မှာဆိုရင် prednisolone က need to be continue ဆက်ပေးရတတ်တယ် and until the gestational age at which HG would have typically resolved အဲ့တော့20ပေါ့နော် typically resolve ဖြစ်တဲ့အချိန်ထိကိုပေးရတတ်တယ် in some cases မှာ delivery ထိအောင်ပေးရတာရှိတယ်အဲ့တော့နှိမ့်ချုပ်လိုက်ရင် corticosteroid က should be reserved for cases where standard therapy have failed ကြမှာသုံးမယ်အဲ့တော့ diazepam မသုံးပါဘူးတဲ့ diazepam is not recommended for the management of NVB and HG အဲ့တော့အဲ့ဒီအခါကျတော့တဲ့ randomized trial မှာသူအယောက်50လုပ်လိုက်တာပေါ့နော် they were treated with the infusion of saline ရဲ့ glucose ရဲ့နော် vitamin ရဲ့အဲ့လိုခါကျ randomly ကိုပဲ diazepam ထည့်ပေးလိုက်တယ် while the addition of the diazepam to the treatment regime reduced တဲ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဆေးလေးပေးလိုက်ရင်လည်း nausea လေးတော့တက်တာတယ်ဒါပေမဲ့ vomiting မှာဘာမှမထူးခြားဘူးတဲ့နော်
What is the best rehydration regime for ambulatory daycare and inpatient management? So, normal saline with additional potassium chloride in each bag, and with the administration guided by daily monitoring or electrolytes, is the most appropriate IV hydration. No NS ne potassium chloride in each bag, daily electrolyte guided load. Destro infusion is not appropriate unless the serum sodium levels are normal and thiamine has been administered. Thiamine BB not a sodium level normal destro infusion appropriate the most important intervention is likely to be appropriate IV fluid and electrolyte replacement. Though there is no evidence to determine the fluid regime, and it is most appropriate that given that most women admit to the hospital with HER high through fluid regime ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကအဓိကဘာဖြစ်တာလဲ hyponatremic hypochloremic hypokalemic and ketotic ဖြစ်တာအဲ့တော့ကြောင့်မို့အဲ့ဒါနဲ့ကြိုက်တဲ့ fluid regime နဲ့ပြောเนาะအဲ့တော့ဆိုဒီယမ်ကြမယ် chloride ကြမယ် potassium ကြမယ်အကုန်ကြเนาะအဲ့ဖြစ် it seems နဲ့ခုနက urea ပါကြเนาะ it seems နဲ့ appropriate to use normal saline potassium and normal saline potassium chloride. General adult fluid replacement guidance can be found in the nurse clinical guideline. I know 174. Destro containing solutions can precipitate. Precipitate Waniki and encephalopathy in thiamine deficient state. And hence each day IV destro is administered. High example 100 milligram dose of parenteral thiamine เนาะအဲ့တော့သူ့ကိုတဲ့ IV destro ပေးပြီဆိုတာနဲ့ thiamine ကိုလည်း100 mg ပေးတော့ to prevent the Wernicke encephalopathy တဲ့เนาะအဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာcomplementary therapy တဲ့เนาะအဲ့တော့ appendix 4က provide the summary treatment of algorithm for nausea and vomiting in pregnancy တဲ့เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် algorithm ကိုကြည့်မယ်ဆို initial treatment မှာ exclude the causes လုပ်လိုက် other cause ကို exclude လုပ် abuse ကိုအတွက်ပြီးသွားရင် clinical complication တွေဖြစ်တဲ့ dehydration electrolyte imbalance weight loss တွေရှိလားဆိုတော့ assess လုပ်ပြီးသွားလို့ရှိရင် advice တွေ support တွေပေးအဲ့မှာ3 to 12ဖြစ်တဲ့ no complication ဆို community မှာပဲ anti emetic ပေး lifestyle နဲ့ dietary changes abuse ကိုက73ထက်ကျော်သွားပြီ13 or above เนาะ73ထက်ကျော်သွားပြီ and no complication and not refractory to any emetic ကို refractory လည်းမဖြစ်ဘူး73တော့ကျော်နေပြီအဲဆို ambulatory daycare management and day no keto urea နော် urea မရှိတဲ့ဒီလောက် ambulatory daycare မှာဘာမှမစား IV normal saline ပါမယ် potassium chloride ပါမယ် anti emetic ပါမယ် thiamine ပါမယ်အဲ့တော့တဲ့ဘာ abuse ကိုဘလောက်ပဲဖြစ်เนาะသူက complication တို့ unsuccessful ambulatory daycare လို့ဆိုလို့ရှိရင်စေယုံတင်เนาะအဲ့တော့အဲ့မှာစေယုံတင်လို့ရှိရင် daycare တော့ဟာတွေဖြစ်တယ်เนาะ normal saline potassium anti-emetic thiamine အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးပေး plus เนาะစေယုံတက်လာဖြစ်တဲ့ transient factor ဖြစ်သွား thromboprophylaxis ပေးเนาะပြီးတော့ multidisciplinary team approach နဲ့သွား consider steroid ကို consider လုပ်မယ်တဲ့เนาะcomplementary therapy ရောက်သွားwhich complementary therapy could be helpful ဘယ်သူကဘယ် complementary တွေက helpful ဖြစ်လဲသူကဘာပြောဆို ginger ရဲ့နော်acute stimulation ရဲ့ hypnosis ရဲ့အဲ့သုံးခုကိုပြောတယ် ginger အကြောင်းပြောမယ်ginger may be used by the women wishing to avoid anti-emetic therapy anti-emetic မတောက်ချင်တဲ့လူတွေဆို ginger သုံးလို့ရတယ် mild to moderate NVP cases တွေမှာအဲ့တော့ systemic review သုံးခုအားဘာပြောလဲဆိုတော့ ginger ရဲ့ effect ကိုပြောတယ်နံပါတ်1ခုကကြတော့ 4-RCT ပါတယ်သူက criteria တွေ match ဖြစ်တဲ့ all found that the oral ginger are more effective than placebo တက်အရန်ကောင်းတယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ in reducing nausea vomiting ကိုရော့ဖို့အတွက်ကောင်းတယ်အဲ့တော့ second trial မှာပါတယ် second မှာဆိုလို့ရှိရင်ဘာပါလဲဆိုတော့ total 10-RCT 10-RCT သူက systemic review လုပ်လိုက်တယ် comparing the ginger နဲ့ placebo ရဲ့ ginger နဲ့ vitamin B6 ရဲ့ and one way dimenhydrinate ရဲ့လုပ်လိုက်အဲ့တော့ခါကျတော့ ginger ရဲ့ superior to placebo ဖြစ်တယ် equal to B6 ဖြစ်တယ် dimenhydrinate ရဲ့ B6 ရဲ့နဲ့အတူတူပဲတဲ့ and improving the nausea and vomiting အဲ့ဆိုဆေးကိုသူက compare လုပ်နိုင်တဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့တော့ and B6 ရဲ့ dimenhydrinate ကိုသူက compare လုပ်နိုင်တယ် that analysis and sister ပါလဲဆို sister ရဲ့ subject က900ကျော်ပါတယ်အဲ့ဆိုကြတော့ ginger နဲ့ placebo ကိုကြည့်လိုက်တာ ginger was effective ဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်တပြီး superior to placebo ဖြစ်တယ်တွေ့ရဒါပေမဲ့ less effective than metoclopram လည်းတော့ effective မဖြစ်ဘူးတဲ့ in the RCOG trial မှာ including 102 patient with NVB another group investigate the effect of ginger not discussed this
analysis and ginger biscuits and found them to be better than placebo at reducing nausea or no study have addressed the effect of ginger in HG under the current definition. No, as we have the hyperemesis effect of ginger no. Steady material no increased risk of major malformation. Ginger salo le malformation mapifu. May one review my babiotalis metane adverse events the effective anticoagulant effect of stomach irritation or potential interaction with the beta blocker and benzodiazepine no sheet at day. No. And acute stimulation, acupressure, acupuncture. Women may be reassured that acute stimulation is safe. Acute pressure may improve NVP. No acupressure. Acupuncture safe. Systemic review about violence recajaro. Acute stimulation acupuncture, acupressure, and electrical stimulation low like that. Bema low less a pericardian 6.1 PC6 is 2.5 finger breadth from the wrist crease. The skin crease layer 2.5 finger breadth at body inside the crease on the inside of the forearm between the tendons or palmaris longus flexor carpi radialis. Included 14 study review meta-analysis acute pressure, not pressures of P. Acute pressure applied by the finger pressure or wrist band and electrical stimulation reduce MPP. But acupuncture method did not pressure electrical stimulation okay there was a placebo effect the placebo effect observed for the improvement in the nausea and vomiting compared with the control. There is a less evidence for the beneficial effect on vomiting. Nausea vomiting less evident evident strong and now later systemic review G like 6 RCD 399 to 5 study report a positive result 2 way in women with HG HG မှာ လုပ်ထားတာတွေ့တယ်နော် နောက်တစ်ခုက hypnosis therapy should not be recommended to manage nausea vomiting and HG hypnosis မသုံးပါဘူးတဲ့သူမှလည်း review assist study တော့ရှိတယ်အဲ့ဒါကိုသူတို့ review လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ small case study လေးတွေပေါ့နော်အဓိကတဲ့အဲ့သူကဘာလဲဆိုတော့ the evidence are not sufficient to establish whether hypnosis is an effective treatment အဲ့တော့ဒါ effective ဖြစ်လားမဖြစ်လားဆိုတာသူတို့မပြောနိုင်ဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဒီ not be recommended ဖြစ်တယ်တဲ့monitoring သွားမယ်တဲ့ monitoring of adverse effect monitoring လုပ်အဲ့တော့ဘာတွေလုပ်မလဲဆိုတော့သူဒီ electrolyte imbalance တွေရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ IV fluid ပေးရတဲ့လူနာတွေမှာ UNE urea လည်းပါတယ်နော် urea ရဲ့ serum electrolyte ကိုshould be check daily နေ့တိုင်း check လုပ်ပါတဲ့အဲ့တော့ histamine H2 receptor antagonist and proton pump inhibitor may be used for the women developing အကယ်၍အရန်အန်လို့ gastroesophageal reflux disease တို့ esophagitis တို့ gastritis တို့ဖြစ်ပြီးဆိုရင်Renin or PPI no omeprazole or below yare. H2 receptor antagonist or PP proton pump inhibitors may be used. Don't nine. Biology to the Waniki or thiamine supplementation or pico piame either oral or IV should be given to all women and are admitted with prolonged vomiting. Prolonged vomiting and larynx especially before administrations or destro or parental nutrition. No glucose parama pay women admitted to HG should be offered. No to the transient factor for the thromboembolism ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဆေးရုံတက်တာနဲ့ thromboprophylactis with low molecular weight heparin ကိုပေးရမယ် unless there are specific contraindications such as active bleeding လိုမျိုး specific contraindication မရှိလို့ရှိရင်ပေးထားလိုက်တော့အဲ့တော့ thromboprophylactis can be discontinued upon discharge သူဒီ transient sector ဖြစ်တဲ့ကြောင့်မို့ဆေးရုံဆင်းလို့ရှိရင် thromboprophylactis ကိုရက်လို့ရပါပြီတဲ့အဲ့တော့ women with the previous or current nausea and VBHG are consider avoiding ဘာမပေးရအောင်လဲဆို iron containing preparation တွေမပေးနဲ့တဲ့ if သူက exacerbate the symptoms တွေကို exacerbate ဖြစ်တယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ပြန်ရှင်းထားတယ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် women require IV fluid ဆိုလို့ရှိရင် daily monitoring of fluid and serum electrolyte levels is important to prevent hyponatremia and hypokalemia နဲ့ hypokalemia ကိုကုဖို့အတွက် daily monitoring လုပ်
recurrent intractable vomiting သာရှိဖြစ်တယ်ဆိုရင်ခုနက gastrointestinal gastroesophageal reflux disease တွေပြီးတော့ရှင် esophagitis တွေ gastritis တွေရတတ်တယ် esophageal errors ကကြ OGD scope ပေါ့နော် OGD scope က safe in pregnancy ဖြစ်တယ်အကယ်၍ indicated ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် there is a hyperemesis တို့ severe epigastric pain တို့ပါဆို scope ကြည့်ရမှာပဲကြည့်လို့ရှင်လည်း safe ဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ therapeutic trial with PPI is appropriate for the treatment and prevention and safe in the pregnancy အဲ့တော့ PPI တွေက treatment ရော prevention အတွက်ကိုအကုန်ကောင်းတဲ့ safe လည်းဖြစ်တယ်တဲ့အဲ့တော့ systemic review လုပ်လိုက်တော့ concluded that safety data for histamine H2 receptor antagonists are generally reassuring ဖြစ်တဲ့ဒါပေမဲ့ further study တွေလိုအပ်သေးတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ Wernicke encephalopathy ကြောင့်ပြောမယ်တဲ့အဲ့တော့ Wernicke encephalopathy due to the vitamin B1 and thiamine deficiency clinically present with blur vision နဲ့လာတဲ့ and steadiness တွေနဲ့လာတဲ့ and confusion memory problems and drowsiness တွေနဲ့လာတဲ့ and on examination မှာဆိုရင်သူဒီ nystagmus တွေရှိမယ် orthoplegia တွေရှိမယ် hyporeflexia တွေရှိမယ် areflexia တွေရှိမယ် gait and or finger nose ataxia တွေရှိမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ HT မှာဆိုရင်တဲ့ presentation ကtends to be episodic နဲ့လာတယ် slow onset နဲ့လာတယ်အဲ့တော့ Wernicke encephalopathy ကတဲ့တော့ဘောတော့မဟုတ်ဘူး potentially fatal ဖြစ်တယ် but reversible medical emergency ဖြစ်တယ် B1 ထုတ်လိုက်တာနဲ့ချက်ချင်းကောင်းအဲ့တော့ကြောင့်မလို့ reversible medical emergency ဖြစ်တယ် in the context of HT ဆိုလို့ရှိရင် it's totally preventable and studies have stressed the association between Wernicke encephalopathy and administration of IV dextrose and parenteral nutrition အဲ့တော့သူတို့ကဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဟာတွေ Wernicke ဆိုးသွားတာအဲ့ဒီခုန IV dextrose နဲ့ parenteral တွေနဲ့တကယ်ကို typically associated ဖြစ်တယ်ဆိုတာပြောတယ် one of these studies that reported that the complete remission occurred in only 29%သူကတဲ့နော် one of study ဆိုရှင်ဘယ်လောက်တောင်ပြောထားလဲဆိုတဲ့အခါကျ remission ဒီတဲ့29%ပဲရှိတယ်တဲ့နော်permanent residual impairment က common ဖြစ်တယ်လို့ပြောထားတယ်အဲအကြောင်းမဖြစ်ခင်ကကိုယ်ကကြိုချောင်ရမယ်လို့ပြောတာပေါ့နော် the overall pregnancy loss rate က including the intrauterine death and termination was တဲ့နော် 48% တဲ့ဒါသူ trial ကပြောတာပေါ့နော်IUFT တို့ဘာလို့ရတယ် Wernicke သာဖြစ်မဲ့ဆို IUFT တို့ဘာလို့ရသွားတာတွေက 48% လောက်ထိရှိတယ်တဲ့နော် overall pregnancy loss နဲ့loss rate နဲ့ including IUFT and termination ဆိုလို့ရှိရင် was 48% ရှိတယ် therefore အဲ့တော့သူ recommendation ကပါလဲဆိုတော့ thiamine supplementation is recommended for all women with protracted vomiting အဲ့တော့ prolonged vomiting ရနေဆိုလို့ရှိရင်အားလုံး thiamine ပေးတော့တယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက retrospective study မှာ venous thromboembolism အကြောင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် odds ratio of VTE with the HGR 2.5 ရှိတယ်နှစ်ဆခွဲလောက်တက်Canadian study ကကြတော့ adjusted odds ratio က 4.4 လောက်တောင်ဖြစ်တယ်။ errors ကကြတော့ thrombosis risk ကများတာပေါ့နော်။ 6 the women with the HGR only at markedly increased while persistently vomiting အဲ့တော့ အနေတုံးပဲဖြစ်တာအဲ့တော့ကြောင့်မလို့ thrombolysis can be discontinued at discharge and when the HG resolved အဲ့တော့ thrombo HG သက်သာသွားရင်လည်းရက်လို့ရတယ်သေုံစင်းရင်လည်းရက်လို့ရတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ oral iron က nausea vomiting ကိုရစေတယ်အဲ့တော့ Canadian study ကပြောလိုက်တယ်တူသက်ကတဲ့discontinue oral supplements ကိုလည်းသူတို့ဘာသူတို့ဖြတ်လိုက်ကြတယ် because reported improvement အဲ့တော့ဖြတ်လိုက်လို့ရှိရင် improvement in their superiority or NVB သက်သာသွားတာတွေ့တယ်တဲ့အဲ့တော့ further management ကိုသွားမယ် further management မှာဆိုရင် multidisciplinary team ရဲ့ role ကိုပြောမယ်အဲ့တော့ in women with a severe NVB or HG ဆိုရင် input may be required from other professional input တွေလိုနိုင်တယ် such as the midwife တွေ nurse တွေ dietitian တွေ pharmacist တွေ endocrinologist တွေ nutritionist တွေ gastroenterologist တွေ and the mental health team တွေ including psychiatrist ပေါ့အဲ့ team တွေလိုတယ်တဲ့အဲ့တော့ many တဲ့နော် the factors that to severe nausea vomiting NVB and HG and holistic approach ကလိုအပ်တယ်အားလုံးကိုခြုံကုန်ကူရမယ် to assessment and ပေါ့နော် treatment should be adopted เนาะအကုန်လုံးလုပ်ပေးရအဲ့တော့ dietetic advice เนาะ diet advice ပေးရမယ် can be very helpful to treat and avoid potentially serious complication အဲ့တော့ဒါနဲ့ treat အတွက်ကောเนาะ serious complication တွေ avoid လုပ်ဖို့အတွက်လည်း dietitian တွေရဲ့ advice တွေအရေးကြီးတယ်အပြောရှင် women requiring enteral or parenteral feeding အဲ့တော့ enteral parenteral feeding နေဆိုဘယ်သူရဲ့ input လိုလာလဲဆိုတော့ gastroenterologist နဲ့ nutritionist တွေရဲ့ input တွေလိုလာတယ်เนาะ enteral parenteral feeding ဆိုရင် gastroenterologist နဲ့ nutritionist ရဲ့ input လိုလာတယ် other specialists တွေ such as the pharmacist or endocrinologist တွေကလည်း often be required လိုမကြာခဏလိုတတ်တယ်အဲ့မှာသူအရေးကြီးတာ involvement in the mental health team နဲ့ mental health team involvement in the women's care may improve the quality of life ကိုတက်စေတယ်
and the ability to cope with pregnancy သူဒီဟာကို cope လုပ်နိုင်စွမ်းအားတွေတက်လာမယ်အဲ့တော့ emotional support တွေ psychological or psychiatric care တွေ maybe require လိုအပ်တယ်တဲ့နော် with the targeted intervention especially designed to treat mental health issues in HG ဘာကို target လုပ်ထားလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ HG မှာရတဲ့ mental health issue ကို treat လုပ်ဖို့ which are the result of HG rather than the cause သူက cause ကြောင့်မဟုတ်ဘူးဒီ HG ကြောင့်စိတ်ဆင်းနေရလားပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုကုဖို့အတွက်တဲ့ when should the enteral and parenteral nutrition be considered? No? What are the risks of the mother to feed this? No, parenterally, enterally, beijing ma no. When all the other medical therapies have failed, no medical therapy they fail so enterally parenteral treatment should be considered with a multidisciplinary approach. Enteral parenteral solution, multidisciplinary approach, low la be no. Other medical they fail so. There are no defined criteria for parenteral or enteral feeding. Defined criteria are machivu. They are effectiveness establishment pitful. Anecdotally, they can be successful. Can successful often employed as a last resort. No, now some when other medical therapy have failed, and only after other practical option is the termination of the pregnancy. Termination so enteral parenteral less resort in close monitoring of the metabolic and electrolyte balance they lower close monitoring lower related complications and nutritional requirements they close monitoring lower are needed so that multidisciplinary approach can be employed multidisciplinary approach approach no enteral feeding the options to consider nasogastric ကျူလာတဲ့ nasoduodenal နဲ့သွားမှာလား nasojejunal ကျူတွေထည့်မှာလားတဲ့เนาะဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်တဲ့ percutaneous endoscopic gastrostomy or jejunostomy feeding နဲ့ပေးမှာလားတဲ့เนาะအဲ့တော့ parenteral feeding ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ peripherally inserted လုပ်ထားတဲ့ central catheter PICC line နဲ့သွားမှာလား is often better tolerated than the enteral feeding အဲ့တော့ PICC line နဲ့သွားလို့ရှိရင် enteral ထက်တော့ better tolerate ဖြစ်တယ်တဲ့ however it carries the higher risk of infection and vascular perforation သူက infection ပိုဖြစ်တယ် vascular perforation ပိုဖြစ်ပါတယ်တဲ့there may be resistant to enteral feeding from the patient for cosmetic and psychological reason or for fear of discomfort however it is more effective and safer than parenteral feeding တခါခါကြလို့ရှိရင်တဲ့သူကဘာဖြစ်လဲဆို enteral feeding resistant လောက်တာပေါ့နော်သူက cosmetic ကလည်းအဆင်မပြေဘူး psychological ရဒီပိုက်ကြီးနဲ့စားနေရတာလည်းသူကစိတ်ထဲမှာဟိုလက်ကနေသွင်းထားတာတော်သေးတယ်ပေါ့နော် central line နေရာနေသွင်းထားတာပဲတော်သေးတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တဲ့အဲ့ဒီ enteral feeding က more effective and safer ပို့ပြီးတော့ဖြစ်ပါ safe ပို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ sample မှာတဲ့ intragastric feeding by nasogastric or percutaneous endoscopic gastrostomy ကျူအဲ့တော့နေဆယ်ကျူထည့်ထားတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် percutaneous gastrostomy ကျူထည့်ထားတယ် increase the risk of nausea vomiting အဲ့ဒါကြီးရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ပို့ပြီးအန်ချင်တတ်တယ် it may be tolerated in the short term ခဏသိမ့်မကြဘူး tolerate ဖြစ်သွားတယ် but not in the protracted HG နော်ခဏတော့အဆင်ပြေတယ် right ကျူကြီးနဲ့နေရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တဲ့ prolong အကြာကြီးအန်နေတဲ့လူကြတော့ဒီပိုက်ကြီးနဲ့နေရတာအဆင်မပြေတော့ဘူးတဲ့အဲ့တော့ nasojejunal feeding ကကြတော့ endoscopically insert လုပ်တယ်သူက jejunal ထဲကိုထည့်တာအဲ့တော့ feeding can be administered by the continuous infusion နဲ့သူကိုပေးတယ်အဲ့တော့ one study ကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ although the majority of women improve greatly within 48 hours အတွင်းမှာကောင်းပေမဲ့တဲ့ ongoing vomiting တွေ retching တွေကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ can dislodge gastric or post pyloric feeding ကျူအဲ့ကျူ feeding ကျူတွေကိုပြုတ်ထွက်သွားတတ်တယ်သူအန်တဲ့ခါကျအဲ့တော့ feeding ပိုင်းရတဲ့ percutaneous endoscopic gastrojejunostomy ပေါ့နော်အဲ့ဒါဘယ်မှာထည့်တာလဲဆိုတော့နေ GA နဲ့ထည့်တယ် second trimester မှာထည့်တယ်သူကကြတော့ percutaneous ကနေထည့်တာတဲ့ကြောင့် effective လည်းဖြစ်တယ် safe လည်းဖြစ်တယ် well tolerated treatment တော့ well tolerate လည်းဖြစ်တယ်ဘာလို့နှာခေါင်းပိုက်ကြီးမဟုတ်တဲ့ကြောင့် tolerate ပိုဖြစ်တယ်ပေါ့ in the majority of women မှာ the tube က remove after delivery မွေးတော်တော်များများမှာမွေးပြီးမှဖြုတ်တာတဲ့ the risk of the early dislodgement က is minimized တယ်နော် compare with the nasoenteric placement ခုနကတော့ right ကျူကြီး right ကျူနှာခေါင်းကနေထည့်တာနဲ့စာလို့ရှိရင်ပြုတ်ထွက်တာလည်းနည်းတယ်တဲ့အဲ့တော့ potential complication ကဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့သူလည်းနော်ကျုပ်ကပြုတ်ထွက်နိုင်တာပဲ dislodgement ဖြစ်နိုင်တယ် obstruction ဖြစ်နိုင်တယ် or migration ဖြစ်နိုင်တယ် cutaneous or intra-abdominal abscess တွေဖြစ်နိုင်တယ် fistula formation တွေဖြစ်နိုင်တယ် pneumatosis တွေဖြစ်နိုင်တယ် occlusion ဖြစ်နိုင်တယ် intestinal ischemia တွေဖြစ်တတ်တယ်တဲ့
Total parenteral nutrition is a total parenteral nutrition and a complex high risk intervention. However, it may be useful in refractory case to ensure sufficient calorie intake. To calorie intake long more sufficient ensure it should only be used as a last resort. When all other treatment have failed, as it is inconvenient, expensive, and can be associated with serious complications such as the thrombosis, metabolic disturbances, and infection. Tu are be babi the last resort in a beton bahare, but the two tear inconvenient left the zile chide. You are in too much complication near serious with the blue thrombosis to metabolic disturbances to infection. No amure. As a single non-randomized study have shown that total parenteral nutrition was associated with a decreased risk of the perinatal morbidity. TB and tail like that, perinatal morbidity a strict protocol with a careful monitoring when undertaking TB and total parenteral nutrition will be the strict protocol now the termination of pregnancy termination of pregnancy all therapeutic measures should have been trying before offering termination of wanted pregnancy. Wanted pregnancy terminate all therapeutic measures try as the Hyperemesis Education and Research and Heart Foundation in the USA. Heart Foundation have the 10% of pregnancy complicated by HG. HG 10% and in termination in women who would not otherwise have chosen it. Now, pregnancy sickness reports in the UK. Pregnancy sickness report UK many of these women who have not been offered the full range of treatment available and fewer than 10% have been offered steroid. Through fewer than 10% လောက်လေးပဲ steroid ကိုသုံးထားတယ်အကုန်လုံးဒီ full range ကိုကောက်ကောက်ကြီးမသုံးထားဘူးတဲ့ဟာကွက်လေးတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ treatment option က anti-emetic တွေ corticosteroid တွေ enteral တွေ parenteral တွေabi correction ကို electrolyte တွေ metabolic disturbance တွေအဲ့ဒါတွေအားလုံးကို should be considered ထည့်သွင်းစဉ်းစားမယ် before deciding that the only option is termination of pregnancy ငါတို့ termination လုပ်တာပဲရှိတော့မယ်လို့မပြောခင်မှာခုနဟာတွေအကုန်လုံးလုပ်ထားရမယ်psychiatric opinion should also be sought. Psychiatric opinion and the decision for the termination need to be multidisciplinary and with the documentation of therapeutic failure. Therapeutic failure document if this is the reasons for termination. Termination reason the therapeutic failure document women should be offered counseling before and after decisions of pregnancy termination is made. Termination counseling before after လုပ်ပေးရမယ်တဲ့နော်အဲ့တော့သူအားတဲ့နော်စာပေးတွေပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော်စာပေးထဲမှာဆိုရင်800ယောက်ကတဲ့ terminate တောင်လုပ်ထားတယ်တော်တော်များပါနော် HG တောင် terminate လုပ်လိုက်တယ်အဲ့မှာဆိုရင်တဲ့ 15.2% at least one termination due to HG ဖြစ်တယ် 49.6.1% က multiple termination တွေတောင်လုပ်တယ်တဲ့ prominent reasons for given termination ကသူကဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့termination လုပ်ရတဲ့ reason တွေ inability to care for the family and self သူမိသားစုလည်းမဆောင်ရှောင်နိုင်သူ့ဘာသူလည်းမဆောင်ရှောင်နိုင်တော့ဘူးအဲအကြောင်းမလို့ terminate လုပ်လိုက်နောက်တစ်ခါ fear that their body could die သူကလေးသေတော့မှာပဲဆိုပြီးတော့သူကကြောက်ပြီးတော့လုပ်တာနောက်တစ်ခုကကြတော့ the baby would be abnormal ငါဒီလောက်ဆေးတွေတောက်ထားတာဒီလောက်အန်နေတာကလေးကတော့ကောင်းမှမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ထင်ပြီးတော့လုပ်ကြတာတဲ့အဲ့ဒီ survey မှာပဲတဲ့ women who terminate the pregnancy are more likely to report အရေးကြီးတာဘာလဲဆိုnegative attitude from their caregiver သူတို့ရဲ့ caregiver ကနေ negative attitude တွေရှိတယ်ဆိုတော့ report လုပ်တယ်တဲ့နော် error ဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျ initiation of prompt and responsive treatment plan may reduce this အဲ့တော့ဘာဖြစ်ဆိုတော့ prompt and responsive treatment plan ကတဲ့အဲ့ဒါကိုတော်တော်လျှော့ချစေနိုင်တယ်တဲ့နော် occasionally HG or treatment may lead to life-threatening illness and termination of pregnancy is seen as the only option တဲ့နော် occasionally မှာတဲ့ HG နဲ့သူ treatment တွေကလုံးဝ life-threatening illness တွေကိုရောက်သွားတယ်အဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူတို့ဒီစိတ်မှာ termination of pregnancy ကလုံးဝ only option လိုမျိုးပဲဖြစ်လာပါတယ်တဲ့အဲ့တော့အခုက discharge and follow up
no, what discharge and follow-up arrangements should be implemented below. Women with the NVB and HG should have an individualized management plan in place when they are discharged from the hospital. Women with the severe NVB and HG who have continued symptoms into the late second or third trimester solution should be offered serious scan to monitor fetal growth. Monitoring serious scan at the time of discharge, so it is essential that women are advised to continue with their anti-emetic set where appropriate, and they only know how to assess the further care if the symptoms and signs or signs regard persistent vomiting, dehydration, ketonuria below earlier treatment may reduce the need for rehydration review any immediate treatment ambulatory daycare setting data review better communication and advice about the safety or anti-emetics may enable general practitioners to adequately support women with HE. Better communication and advice about the safety or anti-emetics may enable general practitioners to adequately support women with HE. Now, for some women to solution, checking for ketonuria. Through ketonuria check may identify the problems before vomiting is severe. As a severe vomiting severe earlier assessed for rehydration. So rehydration earlier assessed. But level of ketone should not be relied upon over and above clinical symptoms. Ketone clinical symptoms clinical symptoms advice about patient support group. Patient support group pregnancy sickness support groups should be provided as many women and their partners find this from the this form of the support helpful. Follow-up appointment for antenatal care is important. In women suffering from HE. Psychological and social support should be organized depending upon the clinical and social circumstances. Psychological or social support observational study women with HE and low pregnancy weight gain or less than 7 kg during pregnancy are the increased risk of preterm delivery to low birth weight Indian study demonstrated that excessive vomiting low like the karma, below less or ngala job your kunara 20 week job your iron and significantly associated with underweight children in a direct compared with the vomiting lasting less than 5 minutes. Ngala out and education no shame underweight children in those age less than 3 years. Don't out underweight children we when women with a severe HE are considered, it has been shown that those requiring repeated admission have an 18% incidence of small for gestational age baby and significantly lower birth rate than babies or women with HE and single admission. Also, second such a guy no law SG move chance me effect of NVB and HG in the postnatal period. Postnatal period, so how should we advise about further pregnancy, future pregnancy? As a women with the previous HG should be advised that there is a risk of recurrence in future pregnancy. Early use of lifestyle and dietary modification and the immediate that were found to be useful in the indus pregnancy is advisable to reduce the risk of NVB and HG in the current pregnancy. Reported recurrent rate varies with this, and 15.2% in Norwegian hospital registry. So in 81% if using self-reported diagnosis. Throughout the road, diagnosed local Norwegian hospitals solution Canadian study comparing women with the NVB, view score 13 or above.
severe who took the preempted antiemeters before pregnancy. Pregnancy and before the onset of symptoms with those who did not reported lower recurrent rates. Recurrent rate there was also the significant improvement in the view scores of MBB severity compared with the previous pregnancy in the preempted group. But Hamago when loud, few schools sora, a name so swatuyari, the few school no. Women who have experienced an severe NVB in a previous pregnancy, severe solution may benefit from initiating dietary and lifestyle changes and commencing anti-emitted before or immediately at the start of symptoms in the subsequent pregnancy. Small randomized study in women with the previous NBB demonstrated that preemptive treatment with anti-emitted resulted in fewer women with moderate to severe NVB. Now, small randomized study randomized study moderate to severe what is the effect of nausea, vomiting, pregnancy, and HG on quality of life? Quality of life a woman's quality of life can be adversely affected by nausea, vomiting, and pregnancy, and HG, and practitioners should address the severity of women's symptoms in relation to her quality of life and social situations. Women quality of life adversely affected. Practitioner address low severity address low quality of life social saturation severity address low practitioner women mental health status pregnancy post pregnancy post natal to assess if necessary lower the solution psychological support women should be referred to sources or psychological support. Practitioner should validate the women's physical symptoms and psychological distress. Women should be advised to rest. As required to alleviate symptoms. NVB has been reported to reduce quality of life, impairing the women's ability to function on a day-to-day basis. And the partner family negative relationship women with HGR solution in a low quality of life persistent nausea as solution quality of life go adversely affected persistent furthermore solution the causes of stress causes stress as a consequence of NVB included stress lack of understanding and the lack of understanding and support support inability to eat healthy diet grief for loss of normal pregnancy normal pregnancy likely absence from work financial pressure isolation inability to care for family others believe that is the psychosomatics and reluctant to doctor to treat the condition. Believe that this is others believe psychosomatic reluctant of the doctor to treat the condition. Causes of stress passive stress positively stress will positively correlate with the non-vomiting pregnancy and negatively correlate with the social support in the cross-sectional study. Social support in a negatively correlation is it has been recommended that social support is necessary as an agent to treatment to do social support and the circle of support circle of support solution should be expanded family support friend support healthcare professional support cohort study support from at least 3 other persons was protected for NPB 3 other persons protected
Our clinical assessment should be considered for depression and postnatal depression with appropriate referral. Depression and poor psychological health were found to be associated with NVP and HG in numerous studies. Depression and poor psychological health but resulted from the disease and were not the causes of HPV. Disease down. ဖြစ်တာတဲ့ဒီစိတ်ကြောင့်ဒီ cause မဟုတ်ဘူးတဲ့စိတ်ကြောင့် nausea vomiting ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူး nausea vomiting ရလို့depression တွေဘာတွေဖြစ်လာတာတဲ့အဲ့တော့ prospective study တခုကဘာပြောလိုက်လဲဆိုတော့သူက 32 women compared with the 41 match control ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့တဲ့သူတို့က higher level significantly higher level ပေါ့ somatization တို့เนาะ depression တို့ anxiety တို့ overall psychological stress တို့ even when HG had resolved to mild NVP HG ကနေ mild NVP ကိုရော့သွားတာတော့မှခုနတော့ဟာတွေเนาะ psychological somatization depression anxiety distress တွေရှိနေသေးတယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ cohort study တခုက648ယောက်တောင်လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ major depression associated with the moderate and severe NVP but prior history of depression is not a determinant တဲ့เนาะအဲ့ဆိုရှင်ဒီ severe moderate to severe NVP မှာ major depression တွေနဲ့တွဲတတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒါတဲ့အရင် depression ရှိတာနဲ့မရှိတာကမဆိုင်ဘူးတဲ့เนาะmeasure that address the NVP no the poor social support and depression are warranted throughout the pregnancy ဖြစ်တယ် prospective study တခုကပြောလိုက်လဲဆိုတော့300ကျော်လောက်ထားပါတော့ suggest that practitioners that could improve their management of NVP by addressing symptoms and life saturation ကို addressing လုပ်ခြင်းအပြင် improvement ဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့တော့နောက်က the theory of psychogenic etiology တချို့ကဘာလဲဆို proposed by Fairweather ကဘာပြောလဲဆိုဒါ psycho အကြောင်းဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါ has been severely criticized for poor methodological bias တဲ့အဲ့တော့နော်သူအနေတော်တော်များများသူ့ criticize လုပ်ထားတယ်ဒါ methodology လည်းမကောင်း bias တွေလည်းပါနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုသူကဇလန်းပြတ်သွားAll studies have failed to find a convention associated with the prior history of psychological poor health and risk of suffering HG. And poor mental health is a result of suffering caused by HG rather than being causal. Mental health status the HG ကြောင့်ရတာ cause ဒီ mental health ကြောင့် HG ရတာမဟုတ်ဘူးပေါ့။နောက်တစ်ခုကလည်းpoor psychological health of the women with HG are considered as the demoralization သူက confident နေမရှိတော့ဘူးเนาะသူမှနေမျောလင့်ချက်တွေပျောက်ဆုံးနေသလိုဖြစ် suffering from the prolonged severe chronic illness in ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီတော့ in this regard it is similar to mental health problem အတိုင်းပဲကူရမယ် suffer from the other chronic illness เนาะ other chronic illness တွေမှာရတယ် mental health problem အတိုင်းပါပဲတဲ့เนาะအဲ့တော့ the erroneous belief of the psychogenic theory ခုနကသူပြောတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီ psychogenic ဆိုပြီးမှားပြီးထင်နေတာ stay prevalent among healthcare professional တွေမှာရှိနေတော့မယ်တဲ့နော် and poor attitude towards women အဲ့တော့ဒီမျိုးသမီးတွေကို poor attitude ပေးတယ်ပေါ့ကွယ်အဲ့တော့ဆိုတဲ့ခါကျတော့ contribute to the worst experience for NVP and HG sufferers တွေကိုတဲ့worst experience တွေရပါတယ်တဲ့Our qualitative study of 19 women and online surveys of 1,114 women found that the struggle to obtain treatment for HG were dissatisfied with communication during their appointment through Majinafu and found healthcare professionals dismissive ဖြစ်တယ် and unsympathetic ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီအနေနဲ့လူတွေကိုအရေးမထားဘူးမကျင်နာဘူးပေါ့နော်သူတို့အဲ့လိုပြောတယ်တဲ့အဲ့တော့ cohort study တခုက800ကျော်လောက်ထားလိုက်တာပေါ့နော် women who felt that their healthcare professional was unsympathetic reported and sympathetic လို့သူ့ရဲ့ healthcare professional တွေကသူတို့ကိုမကျင်နာဘူးတနာညတာမတနာဘူးလို့ sympathy မရှိဘူးလို့you ထင်တဲ့လူတွေက reported more depression and anxiety and depression တွေပိုရတယ်တဲ့ a review paper recommends an integrated approach which address both physical and psychological suffering and HG အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာရဆို fatigue တဲ့နော် fatigue ဖြစ်တယ်နှုံးခွေအဲ့တော့ကြောင့်မလို့တဲ့နော် rest particularly napping ခဏလောက်အိပ်ပါတဲ့ is reported by women to relieve symptom သက်သာဖို့အတွက်အနားယူပါအထူးသဖြင့်အိပ်ပါ survey or 114ယောက်ကို conducted by the volunteer from pregnancy sickness support ကိုကနေသူကsurvey လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ rest was noted by the majority of respondents with HG as being the only effective management strategy aside from anti-emetic အဲ့တော့ anti-emetic ကလွဲရင်အကောင်းဆုံးသက်သာတဲ့ဟာဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့အနားယူခြင်းပါပဲတဲ့ any kind of sensory stimulation can trigger symptoms
sensory stimulation တွေအကုန်လုံးဒီ can trigger symptom ကို trigger လုပ်နိုင်တယ် so the complete removal from sources of stimulation may be necessary သူ့ကို stimulate လုပ်နေတဲ့ source တွေအကုန်လုံးကို complete removal ကအရန်ကို may be necessary ဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော် အဲ့တော့ auditable dot base တွေမှာဆိုရင် women with mind တွေအကုန်လုံးကို community မှာဘယ်လောက် manage လုပ်လဲ 100% လုပ်ပေးရမှာပေါ့နော် metoclopramide ပါမဒီ first line မဖြစ်နေရဘူးအဲ့ဒါလဲ 100% ဖြစ်ရမယ်အကယ်၍ IV သွင်းတဲ့လူတွေကို UNE daily ဖောက်တာလဲ 100% ဖြစ်နေရမယ်ပြရလို့ရှိရင် prolonged vomiting လူနာတွေမျိုးသမီးတွေအားလုံးကိုတိုင်မင်းပေးတာလဲ 100% ဖြစ်နေရမယ်ဒါနဲ့ admission တက်လာလို့ရှိရင် thromboprophylaxis ပေးတာ HG နဲ့ admission တက်လာရင် thromboprophylaxis ပေးတာလဲ 100% ဖြစ်နေရမယ် symptom extending to the late second trimester or beyond မှာ serial ultrasound လုပ်တာလဲ 100% ဖြစ်နေရမယ်တဲ့နော်ဒါတွေက useful link and support group တွေဖြစ်မယ်တဲ့နော် views ကိုလည်းဖတ်ပြီးသွားပြီrecommended anti-emetic therapy တွေလည်းထွက်ဖတ်ပြီးသွားပြီ algorithm လည်းဖတ်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီမှာ green dot guideline number 69 nausea vomiting of pregnancy and hyperemesis gravidarum ဒီမှာပဲပြီးပါပြီ